Yeah. Chain Dog, Mr. Punch After Punch. Aha. Audio Group Records. Academy. Yeah. Ngithathe ngiringa ngekasi lami nje. Thathe ngibheke ukuthi khambani. Lalela. Lonke ikasi eMzansi line history yayo. Abohlefa negebengu namaqhawe endawo. Mina ngiphakamisa iflag laseMpumalanga. Njengomsolisti nyose ngife ngikhetho fabulous. Lonke ikasi eMzansi line history yayo. Abohlefa negebengu namaqhawe endawo. Mina ngiphakamisa iflag laseMpumalanga. Njengomsolisti nyose ngife ngikhetho fabulous. ML ikhaza lakhona lishubisa umntantsha, sivuke ekuseni usophanda, sibuye mase kushona ilanga. Iculture yaselokishini, sidla igwinya ne-acha, dliwa imali zethende, kucorrupt nomasipala. Siphila nabomakhelwane abathanda indaba zabantu, basibiza amakholwa mara bazondana nabantu. Sikhule nabo scroof, bebasibiza bo-cheese boy, ngenxa ye-behavior sekaphenduka unyawo boy. Ngakuthatha ngikufake ekasilami, icherry zibhaya nalezi ey'thanda imali, amablesa ayababheja. Back in the days phatha amacoin ema-tuck shop, sidlala uma-stuff, asikhulanga nge-PlayStation. Ngama-Friday ufica sigcwele emathaveni, siphethe imali yoqeda ukoma, siphuzele i-Heineken. Ufense ucherry, uhambe naye uyomdlela endlini, if ungenamali yokumhafa ukuyela emaphoyiseni, hey. Lonke ikasi eMzansi line history yayo. Abohlefa negebengu namaqhawe endawo. Mina ngiphakamisa iflag laseMpumalanga. Njengomsolisti nyose ngife ngikhetho fabulous. Lonke ikasi eMzansi line history yayo. Abohlefa negebengu namaqhawe endawo. Mina ngiphakamisa iflag laseMpumalanga. Njengomsolisti nyose ngife ngikhetho fabulous. Ekasa kuna odd intwana encane ebhema igwayi, iphuma ekhaya elinganamthetho, ibuye ibhodlela abazali, ihambe ebusuku ibamba inkunzi seyiphatha negani. Mayihlupha umphakathi ugcina uyithathela umthetho ngezandla. Esigele nge-break time besithenga ama-kip balikhipha umkhovu utsheni, simunye i-ice kwi-plastic. Sesihlushwa ama-foreign abasidayisela ukudla ekubolile. Masithathe i-action, bathi uMzansi uxenophobic. Ugesi uhamba everyday, namanzi awekho clean, nale khansela esalivotela selihlala edolobheni. Hey, sesikhathele ama-fake promises. Since 94 kusanabantu abahlala emkhukhwini, abafuni ukuqasha yonke indawo. Mas-applya amakhampani aqasha bocherry nge-CV enoboya. Uthi uqeda isigele sophenduka izamazama, sivika indlala emigodini, size sijahwe ngabohada, hey. Lonke ikasi eMzansi line history yayo. Abohlefa negebengu namaqhawe endawo. Mina ngiphakamisa iflag laseMpumalanga. Njengomsolisti nyose ngife ngikhetho fabulous. Lonke ikasi eMzansi line history yayo. Abohlefa negebengu namaqhawe endawo. Mina ngiphakamisa iflag laseMpumalanga. Njengomsolisti nyose ngife ngikhetho fabulous.